Pujilah Tuhan, haleluya, haleluya. Tersuraklah mandi bata alum meria ukur, o kerina doni. Endekanlah kemuliaan gelarna, pehagala ia anu puji-puji. Katakanlah keempat di bata, andi korjin tuhu perpahanendu. Kerina doni nembah mungkuk man padu, rende ia mujikan ipuji gelardu. Marilah dingenehenlah si ibahan di bata, rejin kal perbahanan i tengah-tengah manusia. Isalih kena lawit jadi tanah kera, arah ini ninta ardalan ngepa. Maka meriah ukur tak karena kerina perbahanana. Ia pemerintah siar kuasa serasa lala. Marilah dengan bagi kelak, okam kerina siar kemalangan mandi bata. Maka kuturikan man badu, karena kai si ibahan abangku. Kupuji di bata sebab lah itu lagna pertotonku. Ia tetap setia erkeleng ateman bangku. Pujilah Tuhan, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Ise siang kelengi aku, geluh me ia rikutkan kataku. Ikelengi bapangku